איך האב געזאגט א דרשה עפעס א ליל שבת פאר אפאר יאר אין א ריזיגע זאל, ס'איז געווען עפעס א ריזיגע זאל, איך בין געשטאנען אויבן, א דרשן שטייט אויבן, א דרשן אין מזרח, נאכן דאווענען זאגט מיר איינער, ער זיך אן דו ווייסט דו ביסט געשטאנען אין מזרח, איך בין געווען אין מערב, next, next, די לעצטע, האט ער מיר געזאגט אבער דו ווייסט ביי בואי בשלום בין איך געווען אין מזרח, האט זיך אויס בואי בשלום, האט ער מיר געזאגט אזוי גוט ווארט, האט ער מיר געזאגט ס'האט מיר אויסגעלערנט אז איך פיל אפילו א מענטש איז די ערגסטע אבער גיט זיך איין דריי ווערט ער א מזרח, דאס איז די בת עין, איין איין דריי גיב זיך איין דריי אויס ווערסטו א מזרחית, איין דריי, ווייסט וואס הייסט א דריי? אה דו ווייסט נישט? דו ווייסט ס'איז דא א שבת לאמפ ווייסטו? אה וואס איז שבת לאמפ? ס'איז א נייע א נייע אור? חלילה! אויב ס'איז א נייע אור טאר מען עס נישט מאכן שבת, ס'איז א א ס'איז דא א אור וואס איז פארדעקט, דא שרייט די בת עין זאלסטו וויסן ווי ס'איז פארדעקט, ביי עבירות יצר הרע אלצדינג ס'איז פארדעקט אבער גיב איין דריי ס'ווערט די אור, די אור איז דא, דו ביסט לעכטיג, גיב עס א דריי אויס צוריק, לאז זיך נישט דער יצר הרע זאגט די ביסט נישט, ביסט נישט, ביסט נישט, נישטא קיין אזא זאך. בת עין דא האט אברהם אבינו געלערנט, נישט דער רבונו של עולם וויל תשובה, מקבל תשובה, ער גייט אראפ צו א אידן ער בעט זיך ביי אים טו תשובה, ער מדרגה אין די ערגסטע מצב, פארשטייסט וואס הייסט א שבת לאמפ? דאס איז די גאנצע בת עין פילם, די בת עין טייטשט אזוי, די גמרא זאגט אין סח, וואס איז די גמרא אין סוטה, סח בין תפילין של יד תפילין של ראש, נו? חוזר עליו רוח המלחמה, וואס הייסט האט אויסגערעדט צווישן תפילין של יד תפילין של ראש, די בת עין זענען אזוי, תפילין של יד איז דאך נגד הלב, שבת איז תאוות ומחשבות לבנו, ס'איז שבירת הלב, לב נשבר, יא לב נשבר. תפילת יד איז צוברעכן די הארץ, אבער איך בין נישט בסדר, איך בין דערווייטערט, אבער גלייך שטענדיג שפעטער אין של ראש, גלייך הייב זיך אויף, איך בין גרויס, טאמער דו מאכסט א הפסק אינמיטן, חוזר למורך המלחמה, דאס קיין לוחם מלחמת השם נישט אן, דו בלייבסט מיטן נאז אין דער ערד, גלייך של ראש, טאר נישט אויסרעדן אינמיטן, בחורים איר פארשטייט וואס מען רעדט דא? איך האב נישט געלערנט, מען לערנט א ליידיגייער, יעצט גייט ער וויינען, דו מיינסט דאס האט געמאכט דער יצר הרע, דער יצר הרע האט געמיינט די המשך, מארגן אויפשטיין צען אזייגער. די בחור מיינט דאך בעסער פון מיר, ער הייבט אן צו רעדן, נו בחור, פארשטייט, דאס מיינט ער דאך, איז דא די גאנצע ענין גלייך של ראש, גלייך איך בין א נייער מענטש. איך וועל אייך זאגן א ווארט וואס דער דברי ישראל זאגט די וואך אויף זיין יארצייט שבת, דברי ישראל אין מאדזשיצא, זאגט דברי ישראל, ער זאגט א ווארט די וואך, דאס איז ממש משנתו של הבת עין, דו ווייסט נישט דעם ווארט ויאמר יעקב אם יבא עשו אל המחנה אחת והכהו, זאגט ער דער יצר הרע ארבעט, זיין ארבעט ווי א פוילישע גנב, וואס הייסט א פוילישע גנב? ווייסט נישט וואס א פוילישע גנב איז געווען? פויליש גנב געווען א שיטה, מען זאגט פאר א אינגל, דו זעסט די גרינע הונדערטער? דו ווילסט די הונדערטער? גייסט אריין דארטן אין גראסערי, גיי אריין דארטן אין דא, און גנב'ע א קאקוס ניס, און שפעטער שטעק ארויס א צינג פאר דעם באלעבאס, קומסט צוריק קריגסטו דאס, דעם גרינע הונדערטער. די אינגל אריינגעגאנגען, געגנב'עט א קאקוס, און דער באלעבאס האט אים געשריגן, וואס איז דאס? האט אים ארויסגעשיקט דעם צינג. איז דער באלעבאס ארויסגעלאפן, נאכגעלאפן די אינגל, און דעמאלטס האט זיך דער פוילישער גנב אריינגעכאפט אין געשעפט און אויסגעליידיגט דעם ספר כספת. זאגט דער דברי ישראל, וואס האט ער געמיינט דעם קאקוס ניס? האט ער געמיינט נאר אויסליידיגן, אזוי ארבעט דער יצר הרע מיט אונז. ער האט דער מכשיל מיט עבירה, האט געמיינט די עבירה, האט נישט געמיינט די עבירה, האט ער געמיינט אראפלאזן די נאז און אנדיין די די, דאס איז די גאנצע בת עין, דאס שרייט די בת עין. אויב שכל מיט תפילין של יד הייבט זיך אויף צוריק, גיט זיך שנעל א הייב אויף צוריק. ער האט געמיינט דעם קאקוס האט ער געמיינט. ער האט געמיינט דעם סעיף אויסצוליידיגן, און דאס מאכט ער מיטן בחור, ער גיבט אים א מכשיל עפעס, ער מיינט נישט דאס בכלל.